Díomh gach aontaithe cuimhín an seo chun pórdach I Machisten. A gcóir an seo beimid ag fécinn do raig go dtí an Greenstad agus ag fécinn ar solas na Gréine I lár an ihe ag Meánoíche. Tá míad ag fécinn ar an spéir a gcóir an saora agus a ri an saora úsáideann éireann am saora a athraíonn an am a th oraclaigh idir an ggéire agus an saora an seo in éireann. Tá míad ag fécinn ar lár an lé. Tá an Gréine ag a pointe is irda, thart ar láthórtaréis a hain, seachas láthórtaréis a dódiog. Freisin nóir tá míad ag fécinn ar lár an ihe, beimid ag fécinn ar lár an ihe, fíor lár an ihe, timpeall láthórtaréis a hain ar badan, seachas a dódiog. Sin an sais Meánoíche agus meán le physiciúil an fear nóid nuair atá an gcealach nó an Gréine ag a pointe is irda. Bíonn an gcealach ag a pointe is irda ag Meánoíche nuair atá an gcealach lán, agus caithimid brú a raig go dtí an mí se cuain a gcóir an gcealach lán chun an gcealach lán eiscint. Caithimid an seo nó go 9.7, nó go 9.3, thart ar an 1 lá, den mí se cuain sin an am ina beg ar gcealach lán beagnach. Níl an gcealach go thomláin lán agus níl míid chun an gcealach omláin lán nó go 9.1, níl míid chun an gcealach a eiscint cosúla sin an seo in éireann. Dá bhrí sin ní beg an gcealach díreach I lár an theas ag díreach láthórtaréis a haindiog. Tá míad fós beáinín rih an gcealach lán agus dá bhrí sin beg an gcealach díreach san theas beáinín rih láthórtaréis a hain. Feithetaréis a hain mar a bheith míad an seo. Ach tá sin fós a bhad níos déanaach ná an Meánoíche ar an chlog. Má tá míad ag fécinn ar Meánoíche a náid díreach ar an nóméid, beagnach díreach ar an nóméid. Tá míad ábailte eiscint an seo go bhfuil an gcealach fós cinnte ar taobh theas, níl an gcealach I lár an spéir in éagar. Agus tá míad ábailte eiscint go bhfuil an gcealach anna íseal san spéir I gcomparáid le an Gréine anna ard san spéir. Ach sin an gcealach lán, níl míid ag áilt an gcealach lán agus an Greenstad ar an lá céine. Agus tá sin úsáideach. Tá sé beáiní níos éasca an solas an Gréine, solas na Gréine a eiscint ag Meánoíche, má nó bhfuil solas an gcealach ann freisin. Tá sé níos éasca eiscint go bhfuil an solas ag teacht ó an Gréine. Ag fécint an seo tá míad ábailte eiscint níl éon ihe sríte ann in éagar. Tá an Gréine ag dul ina lí agus an am idir an Gréine ag dul sios. Feimid beáiníonn solas na Gréine san spéir a gcóir cúpla oraclaigh tar éis an Gréine ag dul in a lí. Má tá míad ábailte eiscint an seo tá an Gréine faoin talún ach fós tá solas na Gréine ag teacht isteach. Fadas bhfuil an solas sin san spéir, sin an marcéir, beagnach an marcéir rénos. Fadas bhfuil an solas sin san spéir, níl míad ihe fear. Agus tá míad ábailte eiscint go soléir an sin, go bhfuil solas na Gréine fós ann, díreach san thuaig fiú ag an sais fear Meánoíche. Agus an fear Meánoíche ná láthórtaréis a hain, an Meánoíche physiciúil a gcóir éireann, fadas bhfuil míad ag úsáid am an saora. Agus ba cognic míad ábailte eiscint an seo beáiníonn solas ann má buinm an atmosfér as. Well, tá bhad níos mó réaltaí ann ach tá beáiníonn solas ón Gréine ann fós. Má athrómid an am agus tá míad, well, beag sé seo beáiníonn níos éasca, beáiníonn níos tapúla má úsáidm é seo chun an mí a athrú ó sé go dtí a dódiog an slíogaléir tríd an bliain. Agus tá tú ábailte eiscint an sin. A bhad níos daracha ar dódiog ná mar bhfuil sé ag a sé. Má téimid tríd na léhananta sin an gcealach tá tú ábailte an solas a bhreisin eiscint ach idir an gcealach nóir bhfuil an gcealach imthe tá tú ábailte eiscint go bhfuil an spéir níos daracha. Sin an feible an gcealach crocíonn an churann an gcealach solas an Gréine thnáis an spéir a prabann solas an Gréine ó an gcealach agus dá bhrí sin bíonn solas an Gréine san spéir solas Gréine ag teacht ó an gcealach. Ach má léime míad ó lár an saora go dtí lár an ggéire tá tú ábailte eiscint go fáin an spéir a bhad níos daracha. Sin fear ihe, fear dorchadas. Ach
I lár an saora, ní fear dorchas atá ann in éair. Agus tá an feib bhd níos sais bhd níos dáíire, ní feib dáíire é, ní charlíonn sé ach go bhórúpla seachtain san bhliain agus níl is rud ná dótha é bíon beáí níos mó solas ann I ré an saora Meánoíche agus níl sé sin sais sa bhreis. Ní trúlú solas é mar ní rud éigen bhfuil cruta ag daoine atá ann. Is rud ná dótha atá ann. I lár an tua amach faoin tua I spéir daracha gan éon trúlú solas. Tá míid fós ábalta an bóthnabó finne a eiscint an sin ach tá beáíon solas san spéir bhfuil míid ábalta eiscint. Má brúmíd ó lár an saora go dtí lár an gíire tá bóthnabó finne chun amacht beg bóthnabó finne ar an taobh mí ceart den Gréine ach tá an solas seo chun amacht freisin. Chun na féranna insint a ggur na chuid is mód na átainna in éireann. Tá spéir anna duracha ag na chuid is mód na átainna in éireann ach níl gach áit in éireann íon duracha, fear duracha, gan éon solas sa bhreis. Gor na cuid is mód na átainna in éireann tá lán átainna in éireann a bhfuil tú ábalta bóthnabó finne a eiscint a ggur an chuid is mód an bhliain ach má tá tú ag fécinn de ri lár an saora beagin omid solas san spéir. Tá sé níos fearr dul amach san tarach beidir nóir tá bóthnabó finne ag éirú rih an Gréine ach cóngur go leor go dtí Meánoíche cúpla mío hin bhí an spéir anna bhá a ggur sin a dhéanamh a ggur bóthnabó finne a eiscint. Má tá ag fécinn ar an spéir an seo I lár an gcéire tá sé go thomláin daracha. Má fear míid timpeall ar bóthnabó finne níl mórrán den bóthnabó finne le heiscint. Tá ag fécinn ar sais imil bóthnabó finne amach an seo agus tá tú ábalta eiscint tá beag nach paul ann tá spás an ann. Níl míad ábalta an sais cnúsach an lár den réaltra a eiscint le láin solas. Ach tá an chuaig an sin an thua anna daracha. Agus má tá míid thnáis go dtí lár an saora an sin tá sé bhd níos gile. Ba corgmíocht mé ábalta an méid ceart trúlú solas. Well, an méid ceart trúlú solas ná flac. Gan níléon trúlú solas an méid ceart trúlú solas. Ach má tá mé ggéire caspáint an slí ina athraíonn do rairc de bóthnabó finne ó lár an saora. Thart ar seo cáilmid bartal a trí nu a cethir. Agus sin a trí sin amach faoin tua. Sin spéir tuach. Sin fós amach faoin tua tá tú ábalta beáíonn de bóthnabó finne eiscint agus má brúmíad thnáis cúpla míosa tá an gcileach chun amacht ach tá solas Gréine chun ísliú freisin. Beáíonn níos fuide beidir míomháin eile thnáis go dtí a brán beidir se a brán le an gcileach as an spéir agus má brúmíad a raig tá sé dachar ach tá an bóthnabó finne le heiscint an sin imi a brán nóir atá an gcileach as an slí agus má brúmíad a raig go dtí lár an saora agus an sin thnáis go dtí spéir daracha thús go dtí an Greenstad díreach I lár an saora. Tharlaíonn an Greenstad thart ar an bheith héanú nu an bheith dó lá de saora. Athraíonn sé le an bliain agus rudí cosúla sin agus freisin nuair atá ag boga ó taobh amháin de Meánoíche go dtí an taobh eile athraíonn an dáta agus chuann sé sin isteach ar an uimhir freisin ach sin bóthnabó finne I lár an saora ó áit le spéir daracha go leor chuoiseach daracha ach fós níl sé íon daracha ní fear spéir daracha atá an cosúla sin. Agus fiú le beáíonn solas na Gréine ann. Tá sé beagnach tá sé 6 das, well, tá míid ag Meánoíche ar an chlog seachas ar Meánoíche fisiciúil sin níos fearr. Tá míid ábalta eiscint solas an Gréine I lár aníche. Agus is rud 6 das é, is tá sé samúd gúil míid ábalta solas an Gréine eiscint an term ar fad. A ggur an blian ar fad, bíon an dain lúbathe I dro an réal seo a casa ar a taobh thart ar 23 go le céim. 23 punca cethir 23 punca cuaig céim casa ar a taobh I dro an réal seo agus ní athraíonn sé sin a ggur an blian ar fad. A cad athraíonn ná cén taobh den spéir ar cén taobh den dain ar a bhfuil an Gréine. Nóir tá an dain ag fearras an tro seo ag fearras an thuaig a ggur fáirt den blian tá ag fearra I dro an Gréine ach
ceorclaíomíd, timpeaíomíd, an Gréine ó taobh amháin go dtí taobh eile, agus nuair siocmíd an taobh eile, tá míad fós ag fearr tro an réil sin, ach tá míad ag fearr ó an Gréine. Tá an Gréine sais taobhfíor dúin nuair tá míad ag fearr san chuaigh an seo. Ach I cúpla mí, cad mé dal thnáis, tá mé tar éis dal an numad isteach san náisiúnach inis. I míháin, I cúpla seachtain, beg an down fós ag fearr san tro céine, ach be míad ag fearr I dro an Gréine, mar go bhfuil míad tar éis a ceorcalú agus be míad ábalta an solas sin eiscint. Sin cad atá an Harlín, sin solas Gréine ag meánoíche ó Éireann, rud a bhfuil míad ábalta dhéanamh. Ní léon fíor ihe I lár an saoire an seo in Éireann. Is dólam go brún tú tanmh as an seo, ceapam gur sais is rud simúl é seo, is rud aisteach é a Harlíonn an seo mar go bhfuil míad có fuide chuig. Ní Harlíonn sé seo I tíorna a bhfuil níos cóngrúcha an meánceorcail, níl an athrú có mór, ní athraíonn fad an léin nó an méid solas có mór is mar athraíonn sé an seo in Éireann. Má buin tú tanmh as an seo, décinnta go brún tú an cnapa a deireann go brún tú tanmh as, agus mátá simagat san ábhar seo, décinnta go brún tú an cnapa a ggur listáil a ggur an sibh YouTube seo, freisintá sibh idirlína gom cuivínscontent.ie ina bhfuil tú ábalta beáín den ólas seo a léamh. Gur míle maithagad as 8 fécint an seo agus cílig méthú an céad eile.